my baby got this thing. Go fit tear your this thing. They want try my this thing. I go score you like this thing. You go shout. I go hit. Hey, ya sejman ita, ma ita ma barfa telefon tai? Ita bil ana telefon de? Ha? Ita bil ana? De ma dakhal ana. Kan ana ya bi wala ana ma bi, al muhim, ma ita ma barfa telefon tai. Ita zat malak ita ba ita kira? De zaman al rajil bigum min num ya kaslan ya sejman, dufatak ya rak shagalin fi shari. De zaman al ita bes bigina gum min num murtada, kushunu ita ma barif sunu basil fi beled de. Ha? Ita sejman wala sunu? Omon isakal ke. Kan sejman. Ana sejman. Ita shunu? Ha. Asun jita fi bet tena de zat, de munu wasif lek bet tena de? Ma dakhalak, ma dakhalak, munu wasifu, munu ma wasifu. Al muhim ana ini. Wa ana ja le ita be kabarak. Yala kan de kabara ta nak ngana ma ja. Ta fini ta, ta hibu kalam ta nak batal. Ana ma indu guwa asi saba saba de. Eh? Ta bi ja katol ana be nak malu ya? Ah? Ana zatu ma der nak ma ita. Ana ma der nak, ah? Al muhim ana ja le ita be kabarak ya de. Continue. I'm carrying your pikin. Eh. Ya ita hamlan. Be munu? Be ita zatu. De munu amil ita? De ita. Hasil kef? Hasil kef, ta muzakir yom dak ge? Hasil. Yom dak ana muzakir, lakin ana use condom kan. Ita ja amil kef fogo? Condom? Ta gali condom? Hey, ita. Wala condom, wala condom, ana gidu condom be. Are you serious? Ana gidu condom be. De ma sogol sara, la ana arif ita kwes. Ita bes dera la mana dera siba ana bes, lakin ma basil, ashan kida ana gidu condom. Al muhim ta gidu condom, ita ja hamil, ta bisil musuliya ta jena, ta ma ja le jena asi. De jena taki, ana ma bura minin. Ana ma ja le musuliya ta jena asi. Kwanza tu muktana jena ana ma bara fogo, na ketir. Iha. Ita ya hamil ana. Ita bes barif nak, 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 nak. Ya zaman nak, bilel nak, saba nak. Ita ma barif gal bi ja jena. De jena taki. Okay. Ta gal ma bara ita gamu jela re. Ta gi nak everywhere. She what? Jerusalem ta gi nak ze gi dakal fogo gi tala, gi dakal fogo gi tala. Iha. Ta de gal ana de zol jena da zol tani. Ana muktani, ana muktani de jena taki. De ma jena ta iya zol tani. Okay. Kan ta bi nak ita ma barif gal bi ja jena. Ah? Ita ma bi jere min jena de, wa ana jere ya, ana ma mash min bet de. Taki ta give up. Ana ma ya zol jela, Jerusalem ta gi nas da yala de kul dakal fogo da yala. Ana ma barif zol al nak, ana ma barif zol al hamil ana. Hey, ya sejman ita ya ma mutarabi ya muafina. Hey, de jenak ya zol, ita bi hamal musuliya. Ana ma mash min bet de, ana gaid hina lela de. Kan be gal nusuan ma fi dunia de, gal ta fadul wa bi ja jozu. Eh? Sen kana gen luti zere. Hey, ma ita muktana, ita sib bagi sharaf min ta kida kulu bar da jalan le shunu? Ma ita muktana na giyafa. Ta gal sunu haja bana leta. Haja la jibana. Ahla biniya. Wa ya jibana ginta ki bes nyasha ki uta ta ki sende. Nyash, aina na kwes, sibu nyash, aina na kwes. Ena ze ena, kashim ze kashim. Ma de ma jena ta. Ma fi jere min musuliya. Jena de ma jena ta, rafi sabu jena de. De jena ta. Ana mara jena, jena ta All Star derja li zul ana. All Star ya tu, All Star ya gi nak, nak ana mar gal ta ana kana yom dage, ha? Tabar jongo ta request kana ngum le mukuri ta sa jara na ba ne ta batal. Ana ma bura min bet de. Ana gaid ja bet de. Wala wara wala giddam. Ma jena ta der geni ta bi geni. Ana bi geni. Ana bi geni. Ruwa li futa bilgana gaid ta sejman ita ya awalik rajil an an de gali rajil. Sejman. Bagi dufata shagalin fi shari fes tu gurus bes sejman. She what? Eh, alela ana ma bura min bet de ya sejman ita ya ma mutarabi muafina. Jenak, jenak, alela ana gaid fi bet de. Ita barif nak, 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 nak. Ita ma barif gal bi ya jena. Sejman. Ita bilgana gaid jua bet de. Wisekh. Jena ma jena ta de zul ana. Ta bi geni na. Ta gal ana ma barif ita. Geni. Ta geni ta bi geni na, ta bi segar bara na kolo sakit. Ara, bakir meta. Sejmanin sakit. Zol bes barif nak, nak, baby, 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 baby. Nak, nak, saba, nak, asiya, nak, biled, nak. Zol ma barif gali bi ya jena. Alela de 6-0 fi bet de. Wisekh sakit. Ruwa, ta bilgana gaid fi bet de. Vina baby. Kef ya malaika? She what? Umal kaman ta gaid zere? Malu kaman? De sunu Vina baby de? Ana ma ja fi kap. De sunu Vina baby de kaman? Ah, ana ja kaman fi peace. Ana ma ja le neng neng. Oh, Black wen? Sabi de ka sejman muafina. Ana bes werla ana hamlan. Ya da jere gofulu bab. No be juju be that. Wala ma mutarabi khalas. Ana gaid ja bet de 6-0. Ana ma mashi ya mahal. Photo. Lakin Vina, ana der ota haja tani. Ana ma arif sigil sejman de. Ita der minu sunu? Continue. Asa yani bes tori lo gal ita hamlan. To alo gum. Ita ya kwes to? Ita ya kwes to? Ha? Ita ma bayin. Sikil kide. Sikit la kede, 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 aglib. Aglib, aglib. Batna kulu kara, ita bagder hamal musuliya da? Ana bagder shilu musuliya ta bet ta jena de. Wagif hina. Sejman, kede, aglib, aglib, aglib. Ain batna to. Ain, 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 ain. Fi sunu nagis? Ita sunu bes, habita kede. Ya sejman, ita kumbari sunu bes, ain, ain, ain. Miraya kebir ma fi jua da kede. Rogif gidam miraya da, ain sikit la kede, ita bijala na. Muafin. Ana ma aruf banat ta Juba de malu. Wahid ya waga fi jerima. Rabuna rasulu jena ta zol kede ja saido. Bego butu musuliya. Ubara turidu. No be juju be that. Oyo ainu zol tamam indu batna. Gurus fi jeba yau tamam. La imbira. I have a bigger destiny. Go fit.